Vater, wir beten auch für den Frieden auf der Erde. Kami ingin berdoa Tuhan untuk para pemimpin agar mereka dapat bisa memutuskan semuanya dengan baik Tuhan. Und wir beten, dass die Leiter der Länder Frieden auf Erden bringt. Tuhan, kami juga ingin berdoa untuk anak-anak-Mu yang ada di tempat perang. Und Vater, wir möchten auch für deine Kinder in den Kriegsgebieten beten. Berikanlah mereka Tuhan kekuatan dan juga semangat untuk dapat bisa menjadi terang di sana Tuhan. Bitte gib denen auch Stärke und lass denen das Licht. Tuhan, berikutnya kami juga ingin berdoa untuk Indonesia di mana kebanyakan kami berasal. Vater, wir möchten auch für Indonesien beten, wo die meisten von uns herkommen. Terima kasih Tuhan untuk pemerintahan yang baru yang Kau berikan untuk Indonesia. Vater, wir möchten dir auch danken für die neue Regierung des Landes. Berikanlah mereka hikmat Tuhan agar dapat bisa memberikan yang terbaik untuk bangsa ini. Bitte gib denen auch Weisheit, damit sie auch das Land leiten können. Berkatilah juga Tuhan anak-anak-Mu yang ada di sana. Bitte segne auch die Kinder in Indonesien, Gott. Agar mereka Tuhan dapat bisa menjadi berkat dan memberikan kabar baik untuk Indonesia Tuhan. Damit auch sie Segen für andere sein können. Tuhan, kami juga ingin berdoa untuk Jerman. Vater, wir möchten auch für Deutschland beten. Terima kasih karena Engkau telah memberikan kami kesempatan untuk dapat bisa tinggal, belajar, studi. Vater, wir sind dir dankbar, dass du uns die Möglichkeit gibst, hier zu lernen, zu leben, zu studieren, zu arbeiten. Tuhan, ajarlah kami juga untuk dapat bisa menjadi berkat untuk negara ini. Bitte lehre uns auch, ein Segen für dieses Land zu werden. Sehingga semakin banyak orang dapat bisa mengenal Engkau. Damit auch mehr Leute dich kennenlernen können. Terima kasih Tuhan Yesus. Sebentar lagi juga kami ingin memberikan persembahan. Vater, danke dir. Wir möchten auch gleich unsere Opfergabe geben. Terima kasih Tuhan untuk setiap berkat-Mu di dalam kehidupan kami. Vater, wir sind dankbar für jeden Segen, den du uns schenkst. Kami ingin memberikan persembahan ini sebagai sedikit rasa ucapan syukur kami Tuhan. Und wir möchten diese Opfergabe geben und Danke sagen. Berkatilah juga Tuhan para pengurus agar dapat bisa menggunakan persembahan ini dengan bijaksana. Und bitte segne auch die Verwalter der Opfergabe. Agar semuanya dapat bisa digunakan untuk sesuai dengan kehendak-Mu. Damit alles nach deinem Willen läuft. Berkatilah juga Tuhan sisa ibadah hari ini. Und bitte segne auch den Gottesdienst. Agar bantulah kami juga agar dapat bisa mengerti dan mendengar firman-Mu Tuhan dengan baik. Damit wir den Gottesdienst aufnehmen können und verstehen können. Berkatilah Pastor Kalo yang sebentar lagi juga akan menyampaikan firman-Mu. Und bitte segne auch Pastor Carlo. Agar semuanya dapat bisa seturut dengan kehendak-Mu Tuhan. Damit alles nach deinem Willen geschehen soll. Terima kasih Tuhan Yesus, di dalam nama Tuhan Yesus. Vielen Dank Gott, wir beten in deinem Namen. Kami berdoa, amin. Wir beten, Amen. Shalom semuanya. Shalom an alle. Senang sekali bisa bertemu kalian lagi kembali di sini Mich freut es, euch wieder zu sehen, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. den Namen Gottes zu preisen. Seperti biasa, Wie immer aku mau tanya siapa yang pertama kali datang ke jemaat ini? möchte ich euch gerne fragen, wer zum ersten Mal hier ist. Bisa angkat tangannya. Kann gerne die Hand heben. Selamat datang. Herzlich willkommen. Semoga kita bisa dapat bertumbuh bersama-sama dalam Kristus. Hoffentlich können wir im Christen weiterhin wachsen. Untuk event gereja, Und für Events hier in der Kirche kita punya kebaktian setiap hari Minggu di sini haben wir einen Gottesdienst jeden Sonntag di Mikaelskirche jam 10.30. hier in der Michaelskirche um 10:30 Uhr. Kita juga punya doa malam Wir haben auch einen Gebetsabend, juga di sini di Mikaelskirche auch hier in der Michaelskirche setiap jam 7 malam. um 7 Uhr abends. Berikutnya kita juga punya komsel Wir haben dazu noch Comcell, Zellgruppen untuk tempat dan waktu und Ort und Zeit disesuaikan dengan komsel masing-masing. ist je Zellgruppe anders. Jika kalian memiliki pertanyaan lebih lanjut mengenai komsel, Und wenn ihr mehr Fragen zu Zellgruppen habt, kalian bisa tanya ke tim asyir kita yang ada di belakang. könnt ihr gerne an die Ascha da hinten zukommen. Berikutnya kita juga punya sela Dazu haben wir noch Seller, setiap hari Sabtu, jeden Samstag, juga di sini di Mikaelskirche auch hier in der Michaelskirche jam 7 malam. um 7 Uhr abends.
Itu pengumuman untuk minggu ini. Das wär's für diese Woche. Saatnya kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Wir möchten jetzt den Segen Gottes hören. Thank you. Danke Team, danke Lobpreisteam. Terima kasih untuk tim Praise and Worship. Thank you. Terima kasih. Yes, come. Manchmal denke ich, es wäre schöner, wenn Kinder predigen würden. Kadang aku berpikir akan lebih baik kalau misalnya anak-anak juga bisa berkhotbah. Die verstehen diese pure Liebe von Gott. Dan karena mereka mengerti kasih yang murni dari Tuhan. Amen. Eines Tages werden sie predigen. Amin. Suatu hari mereka bisa berkhotbah. Gib mir kurz einen Moment. Okay. Achso, wir warten noch. Die Aufgabe geht noch rum. Vielen Dank an jeden von euch, der auch gibt in der Gemeinde. Terima kasih untuk setiap orang juga yang memberi kepada jemaat ini. Wir geben natürlich zu Gott. Tentu saja kita memberikan itu untuk Tuhan. Und wir beten auch immer zu Gott, und damit er uns Weisheit gibt. Dan juga kita terus berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan kita hikmat kebijaksanaan. Wie wir diese Gaben richtig verwalten können. Agar kita dapat mengelola persembahan ini dengan baik. Wie wir sie einsetzen können. Bagaimana kita juga dapat menggunakannya. Damit es die Gemeinde segnet. Supaya persembahan itu dapat memberkati jemaat. Damit es den Dienst segnet. Juga memberkati pelayan. Aber auch hoffen wir dadurch weiter nach außen Leute segnen zu können. Tapi kita juga berharap supaya kita juga dapat menjadi berkat kepada orang-orang di luar. Wir haben es uns auch zur Aufgabe gemacht, eben auch weiterzugeben, das, was ihr gebt. Dan kita juga menjadikan itu tugas daripada kita untuk kita memberikan apa yang sudah kita terima. Wir haben gesagt, genauso wie wir Zehnte geben, wollen wir mindestens 10% von dem, was an der Kirche reingeht, weitergeben. Kita juga telah belajar bahwa meskipun gereja mendapatkan 10% dari apa yang telah diberikan oleh jemaat, kita juga akan memberikan itu kembali. Mindestens, lieber wäre mir mehr. Dan itu minimal 10%, tapi kita juga bisa memberikan lebih. Und wir geben es auch momentan an 2 Organisationen in Indonesien. Dan pada saat ini kita mendukung ada 2 organisasi di Indonesia. Ich glaube 3 sogar. Aku percaya bahkan ada 3. Die sich vor allem um Waisenkinder und um Kinder, die Kindern hilft, damit sie eine Bildung bekommen. Yang terutama menolong anak-anak yatim piatu supaya mereka dapat mendapatkan pendidikan yang baik. Also vielen Dank für eure Gaben. Jadi terima kasih untuk persembahan kalian. Und es ist schön, dass ihr alle da seid. Dan itu kami senang sekali kalau ada kalian semua di sini. Weil gerade eben war es noch echt kalt. Karena di luar barusan dingin sekali. Simon hat vorher gesagt, hoffentlich kommen viele Leute, damit es warm wird. Simon bahkan sebelumnya sudah bilang semoga banyak orang yang datang supaya menjadi hangat. Wir spüren eure Wärme. Kita sekarang merasakan kehangatan kalian. Alright. Lass uns nochmal ins Gebet gehen. Mari pertama-tama kita berdoa. Lieber Gott, lieber Vater im Himmel. Ya Tuhan Allah Bapa di surga. Wir danken dir. Kami berterima kasih. Danke für die Zeit, die wir haben. Terima kasih untuk waktu yang boleh kami miliki. Ich danke dir, Herr, für jeden, der hier ist von der Gemeinde. Kami berterima kasih Tuhan untuk setiap orang yang ada di sini di jemaat ini. Und Herr, du siehst ihre Herzen. Dan Tuhan Kau melihat hati mereka. Sie nehmen sich die Zeit, Herr. Dan Tuhan mereka telah mengambil waktu. Wir scheiden uns für dich. Dan mereka datang untuk Engkau. Wir wollen mehr von dir, Herr. Dan kami mau lebih lagi daripada Engkau. Herr, es gibt bestimmt Bereiche in unserem Leben, in denen wir uns noch Fragen stellen oder die noch offen sind oder was auch immer. Ya Tuhan, mungkin masih banyak daerah dalam kehidupan kami di mana kami memiliki banyak pertanyaan. Herr, beantworte die Fragen. Tuhan, kami rindu agar Engkau yang menjawab pertanyaan kami. Fülle die Leere. Biar Engkau yang boleh memenuhi segala kekosongan. Stille den Durst. Dan biar Engkau yang boleh memuaskan segala kehausan. Gebe du Erfrischung. Dan berikanlah kami kesegaran. Gebe Hoffnung, wo keine Hoffnung ist. Berikanlah kami pengharapan ketika tidak ada harapan. Kraft, wo keine Kraft ist. Berikanlah kami kekuatan ketika kami tidak memiliki kekuatan. Herr, du bist die Quelle. Tuhan, Engkaulah sumbernya. Von dem, was wir brauchen. Dari segala sesuatu yang kami butuhkan. Und liebe Gemeinde, ich glaube, Gott ist hier. Dan jemaat Tuhan, aku percaya Tuhan ada di tempat ini. Und ich möchte euch einfach einladen, offen zu sein. Dan aku mau mengajak kalian semua untuk menjadi terbuka. Was auch immer Gott sprechen möchte. Apapun yang Tuhan mau bicarakan.
Und Herr, wir sind nur deine Diener hier vorne. Dan ya Tuhan, kami di sini, kami adalah pelayan-Mu Bapa. Sprich du durch uns. Berbicaralah Engkau ya Tuhan melalui kami. Herr, nicht meine Worte, nicht meine Gedanken sollen sprechen, Dan Tuhan, jangan biarkan kata-kataku dan pikiranku yang berbicara. sondern dein Heiliger Geist alleine, Herr. Tapi biarlah hanya Roh Kudus, Damit dein Wort deine Leute erreicht. agar kata-katamu dapat mencapai anak-anakmu. Wir danken dir, Herr, dass wir dir dienen dürfen. Kami berterima kasih Tuhan kalau kami boleh melayani Engkau. Es ist eine Ehre. Itu adalah suatu kehormatan. Und wir legen die Zeit jetzt in deine Hände. Dan Tuhan, kami menyerahkan waktu ini ke dalam tangan-Mu. Und wir sehnen uns dir zu begegnen. Kami rindu Tuhan untuk bertemu dengan Engkau. Im Namen von Jesus Christus. Di dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Kennst du den Spruch? Apakah kalian kenal kata-kata ini, pepatah ini? Vor allem für die Deutschen unter uns. Terutama untuk orang-orang Jerman. Ich weiß nicht, ob es das auf Indonesisch gibt. Aku juga nggak tahu apakah ada bahasa Indonesianya. Das heißt, was weh tut, heilt. Disebutkan bahwa apa yang menyakitkan itu akan sembuh. Mein Vater sagt es immer wieder. Papaku sering sekali mengatakan itu kepada aku. Ich weiß noch, immer wieder, wenn irgendwas wehgetan hat oder wenn ich eine Verletzung habe, er sagt, was weh tut, heilt. Aku masih ingat ketika kalau misalnya aku masih kecil, kalau aku terluka atau ada yang menyakiti aku, kemudian aku ingat papaku selalu bilang, apa yang menyakitkan itu akan sembuh. Ja, Papa, aber es tut immer noch weh. Terus aku bilang, iya Papa, tapi dia masih sakit. Aber er hatte recht, es heilt. Tapi dia benar, Abi, pada akhirnya sembuh. Wer von euch hatte schon eine Wunde? Siapa yang pernah punya luka? Right? Es tut weh, Itu sakit, aber es heilt. tapi itu menjadi sembuh. Wenn es nicht mehr weh tut, Dan ketika itu masih sakit, ist es meistens keine Wunde mehr. dan itu Es ist meistens keine Wunde mehr, makanya tidak menjadi luka lagi. sondern es ist vielleicht nur noch eine Narbe. Tapi itu mungkin menjadi satu membekas, menjadi satu bekas. Genau, er hat recht. Dan dia benar. Und Gott hat uns sogar so erschaffen, dass wir heilen. Dan Tuhan bahkan telah menciptakan kita agar kita dapat menjadi sembuh. Das finde ich ja außergewöhnlich. Dan aku merasakan itu suatu hal yang sangat luar Wenn man biasa. sich so Dokus anschaut vom menschlichen Körper und wie der gemacht ist, Dan kalau kita melihat dokumentaria bagaimana Tuhan menciptakan kita, dann ist es eigentlich so, dass der Körper selbst heilt. maka itu dapat terlihat bahwa sebenarnya tubuh kita itu menyembuhkan dirinya sendiri. Ja, oftmals, es ist sogar ganz krass, eigentlich denkst du dir zum Arzt zu gehen, wenn du dir irgendwas brichst und dann hast du so einen Gips rum. Kadang seringkali aku berpikir kalau orang-orang pergi ke dokter kalau misalnya ada yang patah tulang lalu dipasang gips. Als Kind habe ich gedacht, das ist irgendwie so ein Magic-Ding, dass da irgendwie Medikamente reinbricht und dann funktioniert dann was. Waktu kecil aku pikir itu suatu sihir gitu, kalau misalnya dipasang itu akan tiba-tiba sembuh. Aber eigentlich ist es ja nur stabilisieren, dass er selbst heilt. Tapi itu sebenarnya hanya untuk pemasangan itu agar supaya stabil dan supaya itu menjadi sembuh. Gott hat uns gemacht zu heilen. Dan Tuhan telah menciptakan kita untuk menjadi sembuh. Und Gott heilt auch. Dan Tuhan juga menyembuhkan. Und in der Historie der Menschen gibt es so viele verschiedene Weisheiten und Sprichwörter über Schmerz und über Leid und über Heilung. Dan di dalam sejarah manusia banyak sekali pepatah-pepatah yang membicarakan tentang kesakitan dan juga kesembuhan. Ich lese die Deutschen, kannst du vielleicht übersetzen, die Englischen, das, ja, du machst auch. Auf Deutsch gibt es das Sprichwort noch, die Zeit heilt alle Wunden. Dan dalam bahasa Jerman ada beberapa juga yang disebutkan dan salah satunya adalah bahwa waktu akan menyembuhkan luka. Dann gibt es geteiltes Leid, ist halbes Leid. Lalu juga ada penderitaan yang dibagi adalah penderitaan yang hanya setengah. Gibt es was auf Indonesisch? Was dir direkt einfällt? Ich glaube nicht. Auf Englisch gibt es noch No Pain, No Gain. Dalam bahasa Inggris ada no pain, no gain. Tiada kesulitan, tidak ada yang Dennis weiß ganz dihasilkan. genau, wovon ich rede. Dann gibt es noch The Darkest Hour is Before Dawn. Dan juga ada jam-jam yang paling gelap adalah itu sebelum subuh. Das hat gar nicht so viel da steht gar nicht Schmerz drin, aber es hat viel mit Schmerz zu tun oder viel mit Schwierigkeiten und Leid. Dan mungkin itu tidak langsung berhubungan dengan kesakitan, tapi itu banyak menyinggung tentang penderitaan. Eines meiner Lieblingssprichwörter, das ich in letzter Zeit gehört habe, da saß so eine Runde von Schauspielern an einem Tisch. Dan salah satu yang paling aku suka dari satu kejadian itu adalah ada satu para aktor-aktor yang duduk di dalam satu meja. Die haben gefragt, hey, wenn du irgendwas lernen könntest oder was du heute gelernt hast, dass du deinem damaligen Ich sagen kannst. Dan mereka bilang kalau misalnya apa yang kamu bicarakan ini, apa yang kamu belajar ini sekarang bisa kamu kasih tahu kepada mantan kamu yang dulu. Da hat ein Schauspieler gesagt, this too shall pass. Dan aktor-aktor itu pada bilang ini pun juga akan berlalu. Und dann gibt es noch das ganz berühmte. Kemudian itu menjadi terkenal. What doesn't kill you makes you stronger. Apa yang tidak membunuhmu membuatmu menjadi lebih kuat. Right? Benar? Ich glaube, ihr kennt diese Sprichwörter. Aku percaya kita semua mengenal Und pepatah-pepatah es ini. gibt noch viele.
Dan itu ada banyak. Und ich bin mir sicher, es gibt auch welche auf Indonesisch. Dan aku yakin juga pasti ada yang dalam bahasa Indonesia. Und ihr könnt sie nachher zu Hause googeln, wenn ihr Dan wollt. kalian ntar di rumah bisa cek lagi di Google. Aber du merkst vielleicht schon, wo wir heute hingehen wollen. Tapi mungkin kalian sudah sadar apa yang kita mau bicarakan pada hari ini. Wir werden heute über Schmerz und Leid sprechen. Kita hari ini akan membicarakan tentang penderitaan dan kesakitan pada hari ini. Weil wir sind ja gerade dabei, damit über das Königreich zu sprechen, über die neue Welt Gottes. Karena saat ini kita sedang berbicara tentang kerajaan Tuhan, tentang dunia yang baru yang Tuhan ciptakan. Über ganz praktische Dinge, die wir tun können, wie wir Gott folgen unter seiner Regierung. Tentang hal-hal praktis yang dapat kita ikuti untuk dapat tinggal dalam kerajaan Tuhan. Wir sind ja von offended to forgiving and now we go to pain. Kita dari posisi yang tersinggung lalu kita mengampuni dan sekarang kita akan membahas tentang rasa sakit. Eigentlich hätten wir andersrum gehen müssen. Mungkin harusnya bahasnya kebalikannya. Weil offended and then get first to pain and then to forgiveness. Mungkin harusnya kita bahasnya pertama kali tersinggung lalu rasa sakit dan baru mengampuni. Weil auf dieser Welt ist es so, dass wir Schmerz erfahren werden. Karena dalam kehidupan ini kita akan mengalami kesakitan. Aber Gott sagt auch, hey, das Königreich Gottes ist schon da. Tapi Tuhan telah mengatakan bahwa kerajaan Allah sudah datang. Aber du bist noch in der Welt. Tapi kamu masih ada di dalam dunia. Das führt für mich eigentlich nur dazu, dass Gott sagt, hey, obwohl du in der Welt bist mit Schmerz und Leid. Dan bagiku itu rasanya seperti Tuhan bilang kamu tuh masih hidup di dalam dunia yang penuh dengan kesakitan dan penderitaan. Habe ich einen Plan dafür. Tapi Tuhan memiliki rencana untuk itu. Es ist nicht nur schlecht. Dan itu tidak hanya selalu buruk. Und es ist nicht nur zu deinem schlechten Leid, es ist nicht nur negativ. Dan itu tidak selalu negatif, tidak selalu hanya kepada keburukanmu. Ich bin da und ich mache etwas Gutes. Dan Tuhan berkata bahwa aku ada di sana dan aku melakukan hal yang baik. Und die Überschrift, wenn du das heute mitschreiben willst, wäre The Other Side of Pain. Dan judul pada hari ini, kalau misalnya kalian ingin mencatat, judulnya adalah The Other Side of Pain, sisi lain dari rasa sakit. Und wenn ich jetzt sage, God is good, dan kalau saat ini aku bilang Tuhan itu baik, genau, darauf habe ich gewartet. Normalerweise kommt das schneller. biasanya datang lebih cepat jawabannya. Aber ich frage dich, Tapi aku bertanya, wenn du Schmerz und Leid hast kalau kalian memiliki kesakitan dan penderitaan, und ich sage, God is good, lalu aku bilang Tuhan baik, kommt das all the time so schnell? apakah datang all the time juga dengan cepat? Bist du sicher? Apa kalian yakin? Wenn du Schmerz und Leid hast, Kalau kalian punya kesakitan dan penderitaan, können wir dann auch sagen, God is good all the time, God is good? apa kita masih bisa bilang God is good all the time God is good, Are Tuhan you baik? sure? Apa kamu yakin? Sagst du das in Zeiten, wenn dein Herz schmerzt, Apa kamu dapat mengatakan itu ketika hati kamu sakit? wenn deine Seele leidet? Ketika jiwamu menderita? Glaubst du daran? Apa kamu masih percaya? Amen. Ich sehe, die Leute sagen Amen. Amin. Die Leute, die nicht Amen sagen, die leiden vielleicht gerade. Mungkin untuk orang-orang yang belum bilang amin, mungkin mereka sedang menderita saat ini. Because if we're honest to ourselves, es ist nicht einfach. Karena kalau kita mau jujur terhadap diri kita sendiri, itu tidak mudah. Es ist nicht einfach, diesen Fakt auszusprechen, dass Gott gut ist, wenn wir leiden. Itu tidak mudah untuk menyampaikan fakta itu bahwa Tuhan baik ketika kita menderita. Dennoch ist es Fakt. Karena itu juga adalah fakta. Aber Leute, die leiden und schmerzen, die interessieren Fakten nicht. Tapi orang-orang yang merasakan penderitaan, kesakitan, mereka tidak peduli terhadap fakta. Und oftmals passiert in Schmerz und in Leid eines der Dinge. Dan biasanya sering sekali dalam penderitaan, kesakitan terjadi hal-hal berikut. Wir laufen weg von Gott. Kita lari daripada Tuhan. Wir vergessen Gottes Güte und seine Souveränität. Kita melupakan kebaikan Tuhan dan kedaulatan Tuhan. Wenn du Schmerz und Leid hast, Kalau kamu punya rasa sakit dan penderitaan, vergisst du deinen Sinn im Leben und alles ist nur noch Schmerz und alles ist nur noch Leid. kamu melupakan tujuan hidup kamu dan kamu hanya merasakan rasa sakit. Und es kann dahin gehen, dass du so bitter wirst. Dan itu juga bahkan kamu bisa menjadi kepahitan. Und eine Folge kann auch sein, dass du Sachen hinterfragst. Dan juga mungkin menjadi satu hal yang dimana kamu juga akhirnya bertanya-tanya. Gott, wenn du doch gut bist, Tuhan, kalau Engkau baik, warum habe ich dann dieses Leid? kenapa aku harus menderita ini? Warum dieser Schmerz? Kenapa aku merasakan kesakitan ini? Das ist eine der größten Fragen, die immer wieder diskutiert wird, wenn du so Videos anschaust von Leuten, die über Gott diskutieren. Dan itu adalah salah satu pertanyaan yang paling banyak ditanyakan ketika kita melihat video-video orang yang membahas tentang Tuhan. Meistens ist das Argument, Banyak kan mereka sekali berargumen, wenn Gott doch gut ist kalau Tuhan itu baik und Gott allmächtig ist, dan Tuhan sangat berkuasa, maha kuasa, warum gibt es Leid? kenapa ada penderitaan? Gott, das muss doch nicht sein. Tuhan bahkan berarti nggak ada. Wenn du doch gut bist Kalau Tuhan baik und du das Beste im Sinn hast, dan Tuhan punya rencana yang paling baik, dann sollte es doch keinen Krieg, keinen Tod, keinen Dings geben. maka harusnya nggak ada peperangan, nggak ada kematian, nggak ada hal-hal buruk lainnya. Gott, bist du wirklich gut? Tuhan, apakah Engkau benar-benar baik? Man fängt an, sich das zu fragen. Dan orang mulai bertanya-tanya.
Und ich glaube, es ist auch ganz normal, auch als Christen, auch als Nachfolger Christus, kann es ganz normal sein, das zu fragen. Dan aku rasa itu normal sekali dan untuk kita menjadi seorang Kristen juga itu normal untuk kita bertanya hal itu. Ich möchte mit euch einen Psalm lesen von einem ganz bekannten Person in der Bibel. Aku mau ngajak kita untuk membaca dari kitab Mazmur, dari orang yang paling terkenal di Von Alkitab, König David, dari Raja Daud, Psalm 13. dari Mazmur 13. König David, Raja Daud, there was the man. dia adalah orangnya. He was the man. Dialah orang itu. Der war der König, den Gott selbst ausgewählt hat. Dialah raja yang Tuhan Yesus pilih sendiri. Gott hat geschaut, wen nehme ich für meinen Plan, und er hat gesagt, David, den nehme ich, weil der ist gut. Tuhan telah melihat siapa orang-orang yang mau dipilih untuk rencananya Tuhan, dan Tuhan memilih Daud karena Daud adalah orang yang baik. Der gefällt mir. Dan aku suka dengan dia. Der ist nach meinem Herzen. Karena dia itu adalah orang dari hatiku sendiri. Aber David Tapi Daud schreibt dieses. menulis, Können wir Psalm 13 aufmachen? mari kita buka dari Mazmur 13, Von der 1, genau. dari ayat 1. Machst du es? Achso, genau. Fangen wir Vers 2 an. Kita mulai dari ayat 2. Okay, das ist so. Du musst hin und her springen wahrscheinlich dann. Weil er sagt, Herr, wie lange wirst du mich noch vergessen? Wie lange hältst du dich vor mir verborgen? Wie lange noch sollen Sorgen mich quälen? Wie lange soll der Kummer Tag und Tag an mir nagen? Wie lange noch wird mein Feind über mir stehen? Herr, mein Gott, wende dich mir zu und antworte mir, lass mich wieder froh werden, neuen Mut gewinnen, sonst bin ich dem Tod geweiht. Mein Feind würde triumphieren und sagen, den habe ich zur Strecke gebracht. Meine Gegner würden jubeln über meinen Untergang. Ich aber vertraue auf deine Liebe und juble dafür, dass du mich retten wirst. Mit meinem Lied will ich dich loben, denn du, Herr, hast mir Gutes getan. Warte noch von vorne. Mazmur 13. Berapa lama lagi aku harus menaruh kekhawatiran dalam diriku dan bersedih hati sepanjang hari? Berapa lama lagi musuhku meninggikan diri atasku? Pandanglah kiranya, jawablah aku ya Tuhan, Allahku. Buatlah mataku bercahaya supaya jangan aku tertidur dan mati. Supaya musuhku jangan berkata, aku telah mengalahkan dia, dan lawan-lawanku bersorak-sorak apabila aku goyah. Tetapi aku, kepada kasih setiamu aku percaya, hatiku bersorak-sorak karena penyelamatanmu. Aku mau menyanyi untuk Tuhan, karena ia telah berbuat baik kepadaku. Du siehst, wie David hinterfragt Gott. Kita lihat bagaimana Daud itu mempertanyakan Tuhan. Gott, wo bist du überhaupt? Tuhan, kau di mana? Du hast mich zum König gemacht. Engkau telah menjadikan aku seorang raja. Bist du sicher, Apa kamu yakin dass du keinen Fehler gemacht hast? bahwa kamu tidak membuat kesalahan? Gott, es schmerzt. Tuhan, rasa sakit ini, Ich leide. apa yang aku derita, Wo bist du? di manakah kamu? Hinterfragen ist gut. Dan untuk mempertanyakan itu mungkin hal yang baik. Wegzulaufen wäre dumm. Tapi kalau lari menjauhi hal itu menjadi bodoh. Gott zu fragen mit deinem Schmerz und deinem Leid, mit ihm zu ringen, das ist überhaupt nicht schlecht. Untuk bertanya dengan Tuhan, untuk datang kepada Tuhan dengan rasa sakit kita, untuk bergumul dengan Tuhan itu bukan suatu hal yang buruk. Aber wie viele von uns, wenn wir Schmerz haben, wenn wir Leid haben, wenn es einfach too much wird, sagen wir, nee Gott, ich gehe lieber weg von dir. Tapi berapa banyak dari kita yang ketika kita mengalami penderitaan, ketika kita mengalami kesakitan, kita bilang sama Tuhan, enggak Tuhan, lebih baik aku pergi dari Ich Engkau. möchte dir heute sagen, als gläubiger Christ, als Christ, der auf dem Weg ist, Dan aku mau bilang kita sebagai orang-orang Kristen, atau sebagai orang yang sedang berjalan, mach dir nicht zu viele Gedanken über dein Image. janganlah memiliki banyak kekhawatiran tentang image kita. Ich bin doch Christ. Aku orang Kristen, Mir soll es doch gut gehen. itu harusnya menjadi hal yang baik. Ich dürfte doch Gott nicht hinterfragen. Das Aku kann harusnya nicht nggak boleh mempertanyakan Tuhan. sein. Das wäre ja Gotteslästerung. Itu aku akan menjadi melukai hati Tuhan. Oder mach dir nicht zu viele Gedanken, mein Glaube ist nicht genug. Atau kalau misalnya aku bertanya-tanya, wah berarti iman aku kurang banyak. Ich bin nicht treu genug. Aku mungkin kurang setia. Don't worry about that. Jangan khawatir akan hal itu. Weil der Teufel nutzt das ganz gerne, das hatten wir letzte Woche schon. Karena iblis terang sekali menggunakan hal itu sudah kita bahas minggu lalu. Um dir Scham zu bringen, Untuk membawa kita kepada kemaluan, wegen dem Schmerz, den du fühlst. dengan rasa-rasa kesakitan yang kita alami. Und dann ist die automatische Antwort, die dein Körper macht, ist weglaufen. Dan reaksi otomatis yang tubuh kita lakukan adalah berlari. Das Dümmste wäre aber wegzulaufen. Tapi itu menjadi hal yang paling bodoh yang bisa kita lakukan adalah untuk berlari dari hal itu. Wegzulaufen von dem Einzigen,
untuk lari dari satu-satunya, der uns erklären kann, warum wir den Schmerz leiden. satu-satunya yang bisa menjelaskan kenapa kita mengalami hal itu. Der Einzige, Satu-satunya der uns heilen könnte. yang dapat menyembuhkan kita. Hey, wenn du verletzt bist, wenn du krank wärst, Kalau kamu terluka dan kamu jadi sakit, du läufst auch nicht weg vom Arzt. kamu juga bukan lari dari dokter, Du läufst zum Arzt. tapi kamu lari ke dokter. Right? Benar? Warum, wenn wir Schmerzen in unserem Geist haben, in unserer Seele, laufen wir weg von Gott und sagen, nein, nein, es wird schon Gott, ich finde mein Wohl woanders. Tapi kenapa kalau misalnya kita mengalami kelukaan itu dalam hati kita menjauhi Tuhan, dan kita bilang, enggak Tuhan, aku cari tempat yang lain aja. Lass deine Scham dich nicht von jemandem entfernen. Jangan biarkan rasa malu kita itu menjauhkan kita dari Tuhan. Lass deinen Zorn dich auch nicht von ihm entfernen. Juga jangan biarkan rasa kemarahan kita menjauhkan kita daripada Tuhan. Wenn du zornig bist, Kalau engkau dalam marah, richte deinen Zorn auf Gott. arahkan rasa amarahmu itu kepada Tuhan. Gott hat keine Angst vor deinem Zorn. Dan Tuhan udah tahu juga dengan rasa amarahmu. Gott hat keine Angst vor deinem Leid. Dan Tuhan gak takut dengan rasa penderitaan kamu. Gott verklagt dich nicht wegen deinem Zorn, Dan Tuhan tidak akan menuntut kamu dengan rasa amarah kamu. wegen deiner Klage. Tentang penderitaan kamu. Gott ist nicht gekränkt deswegen. Dan juga Tuhan tidak akan merasa tersinggung dengan hal itu. Aber Tetapi es kann sein, itu bisa menjadi dass er dir eine Antwort gibt. bahwa ada suatu jawaban. Und die Antwort kann dir gefallen oder nicht. Dan jawabannya mungkin kita suka atau kita tidak suka. Aber Gott gibt die Antwort. Tapi Tuhan memberikan jawaban. Irgendwann habe ich mal gesagt, ich möchte irgendwann mal über das Buch Hiob sprechen. Aku rasanya pengen membicarakan tentang kitab Ayub. Aber ich traue mich noch nicht. Tapi aku masih belum percaya diri. Weil das ist difficult. Karena itu kitab yang sulit. Aber bei Hiob war es genauso. Der hat vieles gelitten. Karena Ayub juga banyak sekali merasakan penderitaan. Und er war zornig zu Gott. Dan dia juga waktu itu marah kepada Tuhan. Und hat gesagt, Gott, warum dieses und warum jenes, warum trifft es mich? Dan dia bilang, kenapa Tuhan terjadi ini, kenapa terjadi itu, kenapa ini terjadi kepada aku. Und ich liebe es, ein Teaser, okay? Dan aku akan memberikan satu teaser. Gott sagt, Tuhan bilang, warst du dabei, als ich die Welt geschaffen habe? apakah kamu ada di situ ketika aku menjadikan bumi ini? Hast du gesehen, wie das Wasser auf die Welt gekommen ist? Apakah kamu melihat bagaimana air itu datang ke dalam bumi? Gott gibt ihm die Antwort. Tuhan memberikan dia satu jawaban. Er versteht sie und es demütigt ihn. Dan dia mengerti dan itu membuat dia menjadi rendah hati. Es nimmt sogar den Zorn von ihm weg. Dan Tuhan dan hal itu mengambil rasa amarahnya. Aber es hat nicht seine Beziehung zu Gott zerstört. Dan itu tidak merusak hubungannya dengan Tuhan. Auch wenn es vielleicht nicht erscheint, als ob das wirklich die Antwort auf die Frage war. Meskipun mungkin jawabannya tidak terlihat seperti jawaban yang tepat pada pertanyaannya. Jedenfalls, Tapi richte deinen Zorn, richte deine Scham, richte deine Klage, dein Leid, richte es auf ihn, anstatt wegzulaufen. arahkanlah rasa sakitmu, rasa amarahmu, rasa ratapanmu kepada Tuhan dan bukannya menjauhi Tuhan. Weil es gibt noch ein Buch in der Bibel, von dem wird selten gepredigt. Karena juga ada satu kitab dari Alkitab yang jarang sekali dibicarakan. Ich weiß nicht, wie viele von euch dieses Buch überhaupt kennen und wissen, dass es in der Bibel ist. Aku tidak tahu apakah ada berapa banyak orang yang tahu bahkan ada kitab ini dalam Alkitab. Aber es gibt ein Buch, das heißt Klagelieder. Tapi ada satu kitab yang bernama Ratapan. Schon mal gehört? Pernah dengar? Lange, bis in meine bestimmt Teenagerjahre oder Anfang 20er. Ich dachte, ich so guter Christ, wenn ich kenne alle Bücher. Ich wusste nicht, dass Klagelieder in der Bibel ist. Pada saat aku muda sampai aku umur 20-an aku pikir, aku akan menjadi orang Kristen yang baik kalau aku tahu semua kitab dalam Alkitab. Tapi waktu itu aku nggak tahu ada kitab Ratapan. Es ist nicht lang. Itu nggak panjang. Aber du denkst doch, in der Bibel geht doch alles schön, alles gut, Freude, Friede, Eierkuchen. Tapi kita bilang, Alkitab kan pasti harusnya semua bagus, semuanya indah. Aber es gibt ein Buch Tapi ada satu kitab in der Heiligen Schrift, di dalam kitab suci die Gott so eingegeben hat, yang juga Tuhan telah berikan, woran wir glauben, yang kita juga percaya, wo er sagt, das ist voller Klagen. di mana dia bilang ini penuh dengan ratapan. Und das ist okay, dass es da drin ist. Dan itu juga nggak apa-apa kalau itu ada dalam situ. Die Psalme. Dan di dalam kitab Mazmur. Psalm ist bekannt als Buch mit den meisten Kapiteln. Dan Mazmur dikenal dengan kitab yang memiliki paling banyak pasal. Ein Drittel der Kapitel, es hat 150 Kapitel, Sepertiga dari pasalnya itu juga ada 50. ist voller Klagen. Dan itu penuh dengan ratapan. Wie Psalm 13, Seperti dari Mazmur 13, Psalm 42. Mazmur 24. Meistens ist es David. Dan banyak sekali itu tentang Daud. Der klagt. Dan itu tentang Daud yang meratap. Aber ich liebe es, Tapi aku suka sekali. weil es ist real. Karena itu nyata. Realität ist nicht alles ist immer schön und es ist Sonnenschein.
Bahwa kenyataan itu juga tidak selalu menjadi baik dan atau kenyataan itu tidak selalu seindah matahari seperti. Right? Benar? Und Gott verspricht auch nicht, dass auf dieser Welt, dass es immer Sonnenschein, dass die Sonne immer scheinen wird. Dan Tuhan juga tidak pernah menjanjikan bahwa di dalam dunia ini bahwa matahari kan selalu bersinar. Dass es immer gut sein wird. Bahwa semuanya akan menjadi baik. Dass es keinen Schmerz gibt. Tapi kita dapat mengalami rasa sakit. Erst in der neuen Welt, die kommen wird, Tapi di dalam dunia yang baru yang akan datang, wo auch die Sonne nicht mehr scheinen wird, di mana matahari tidak akan bercahaya lagi. weil Gott selbst unter uns lebt, heißt es, und er die Sonne und er die Helligkeit sein wird. Karena Tuhan akan hidup bersama-sama dengan kita dan Dia adalah sumber cahaya itu. Dort heißt es in Offenbarung 21, Vers 4. Dan di situ ditulis dalam kitab Wahyu 21 ayat 4. Dort wird es keine Tränen, kein Leid mehr geben, Dia tidak akan lagi ada air mata, tidak akan penderitaan, kein Schmerz. tidak ada rasa sakit. Aber hier Tapi di sini haben wir das. kita memiliki itu Und es ist real. dan itu nyata Und es ist nicht schlecht. dan itu tidak jelek. Es ist einfach ein Teil des Lebens. Itu hanya satu bagian dari kehidupan. Wir waren vorher schon beim Alpha-Kurs heute Morgen. Dan beberapa orang sudah ada di dalam Alpha-Kurs pada pagi ini. Und es gab eine Frage, glaube ich, die auch so ein bisschen darauf abgezielt hat. Beziehungsweise nicht abgezielt hat, sondern die so ein bisschen damit verbunden war. Dan di dalam percakapannya ada pertanyaan yang cukup bersinggungan dengan tema ini. Weil wir müssen uns natürlich fragen, warum gibt es dann Schmerz und Leid? Und woher kommt der überhaupt? Karena tentu saja kita memiliki pertanyaan, kenapa bahkan ada rasa sakit dan penderitaan dan kenapa kita harus mengalami itu? Und das ist eine berechtigte Frage. Dan itu pertanyaan yang sah-sah saja. Warum gibt es Schmerz und Leid? Kenapa ada rasa sakit dan penderitaan? Gott dafür zu beschuldigen, wäre, glaube ich, falsch. Dan aku rasa itu juga bukan hal yang baik kalau kita menyalahkan Tuhan karena hal itu. Oder zumindest die ganze Zeit dafür zu beschuldigen. Atau mungkin sepanjang waktu menyalahkan Tuhan akan hal itu. Weil wenn wir mal ganz ehrlich zu uns sind. Karena kalau kita mau benar-benar jujur dengan diri kita sendiri. Ihr erinnert euch, vor 3 Wochen habe ich gesagt, die nächsten Wochen wollen wir, dass wir mal ganz ehrlich zu uns sind. Dan kalau kita mau baru beberapa minggu yang lalu kita mau berbicara, kita mau benar-benar jujur dengan diri kita sendiri. Wenn wir ganz ehrlich sind, ist oft der Ursache und für Schmerz und Leid, das sind wir Menschen selbst. Dan kalau kita mau jujur dengan diri kita sendiri, seringkali alasan dari rasa sakit yang kita alami adalah perbuatan kita sendiri. Wie oft hast du so einen Schmerz und Leid erfahren? Siapakah yang pernah mengalami rasa sakit dan penderitaan? Wie oft war es jemand anders, der dich verletzt hat? Seberapa sering kita mengalami orang yang menyakiti hati kita? Right? Das ist nicht auf einmal, du gehst gerade und dann auf einmal, es tut weh, es leid. Dan itu bukan yang kita habis pergi dan kita langsung, aduh ini sakit sekali. Sondern meistens kommt es irgendwoher. Tapi itu biasanya datang dari suatu tempat. Und das schaffen viele Menschen. Dan itu bisa siapa saja. Gott erlaubt es, dass der Schmerz da ist. Dan Tuhan mengizinkan bahwa kita mengalami rasa sakit. Er ist nicht immer die Ursache. Tapi Tuhan bukan selalu menjadi alasannya. Weil Menschen können ihre eigenen Entscheidungen treffen. Karena manusia dapat mengambil keputusan sendiri. Ich habe das schon mal gesagt. Aku sudah pernah bilang. Jason kann seine eigene Entscheidung treffen. Jason bisa mengambil keputusannya sendiri. Wie er handelt. Bagaimana ia bersikap in einer Situation. di dalam suatu situasi. Und oftmals Dan seringkali, geht es vor allem um eine der beiden Fragen. dan terutama akan datang dua pertanyaan utama. Entscheide ich mich für mich Apakah aku memutuskan ini untuk diriku sendiri, oder entscheide ich mich für andere? atau aku akan memutuskan untuk orang lain? Weil oftmals, wenn ich meine Entscheidung für andere treffe, Karena seringkali ketika aku mengambil keputusan demi orang lain, würde ich sie nicht verletzen. aku tidak akan menjadi terluka. Weil ich hätte die anderen im Sinn. Karena aku punya hal yang lain di dalam pikiranku. Stell dir vor, jeder würde all seine Entscheidungen treffen auf Basis für andere. Bayangkan kalau misalnya setiap orang itu mengambil keputusan, dia memikirkan orang lain. Ja, genau, du hast es viel besser übersetzt, als ich es gesprochen habe. Stell dir vor, genau, wenn du Entscheidungen triffst und an andere denken würdest. So, genau. Kalau kita mengambil keputusan dengan memikirkan orang lain, Und dich selber in ihre Schuhe stecken würdest. dan aku sendiri meletakkan diri aku di dalam sepatu mereka, Was würde ich für mich wollen, apa yang aku sebenarnya mau untuk hal diriku sendiri? wenn ich die Entscheidung immer für andere treffen würde, dann gäbe es kein Leid. Kalau misalnya aku selalu memikirkan orang lain, aku selalu memberikan untuk orang lain, maka Das tidak akan Problem terjadi ist nur penderitaan. meistens, wir entscheiden uns lieber für uns selbst, Tapi masalah yang terjadi adalah kita selalu memutuskan sesuatu untuk diri kita sendiri. weil wir uns nicht darauf verlassen können, dass andere sich für uns sorgen. Karena kita tidak dapat percaya bahwa orang lain dapat memikirkan kita. Aber genau deswegen ist Jesus gekommen.
Tapi oleh karena itulah Tuhan datang Und ke deswegen hat dunia er ini. gesagt, liebe deine Mitmenschen. Dan Tuhan bilang, kasihilah sesamamu Deswegen manusia. gibt es die Kirche. Oleh karena itu ada gereja. Die Kirche hat am Anfang gesagt, ich kümmere mich lieber um die anderen als um mich selbst. Gereja dari awal sudah bilang kita akan mengasihi orang lain di atas kita sendiri. Und so ging es ihnen gut. Dan oleh karena itu makanya semuanya menjadi baik. Als dass sie selber für sich selber und das, was sie brauchten, kämpfen mussten. Daripada setiap orang berjuang untuk dirinya sendiri. Die Entscheidung Keputusan. bringt Schmerz und Leid. Keputusan membawa rasa sakit dan penderitaan. Und das hatten wir heute Morgen auch. Die allererste Entscheidung hat Schmerz und Leid gebracht. Dan itu kita dan keputusan pertama yang kita ambil itu juga membawa kita ke dalam penderitaan. Die allererste Entscheidung in der Bibel war die Entscheidung von Adam und Eva. Keputusan pertama sekali yang pernah diambil dalam Alkitab itu adalah apa yang dilakukan Adam dan Hawa. Die Entscheidung für Gottes Willen oder gegen Gottes Willen. Keputusan untuk mengikuti arahan Tuhan atau menjauhi arahan Tuhan. Man kann sagen, sie waren quasi die Vorbilder für die Menschen heutzutage. Mungkin mereka juga waktu menjadi satu teladan untuk kemanusiaan pada hari ini. Denn die haben gesagt, ich kann auch gegen Gott. Karena mereka pernah bilang, aku juga bisa menentang Tuhan. Und heute geht es so weit, dass Leute fast natürlich gegen Gott gehen als mit Gott. Dan itu yang terjadi dalam dunia ini, bahwa hari-hari ini orang juga lebih menjauhi Tuhan daripada datang kepada Tuhan. Und die Konsequenz war Schmerz und Leid. Dan konsekuensinya adalah rasa sakit dan penderitaan. Weil sie entschieden sich für sich selbst, Karena mereka memutuskan untuk dirinya sendiri. als dass sie sich entscheiden für Gott. Daripada memutuskan untuk Tuhan. You see, it begins there. Dan kita lihat itu mulai dari situ. It begins there. Itu mulai dari situ. Andere Religionen wissen das auch, deswegen gibt es Karma. Mungkin agama-agama ini juga ada gitu, makanya mereka menyebut ada namanya karma. Und seitdem ist diese Welt eine gefallene Welt. Dan sejak saat itu dunia ini menjadi dunia yang terjatuh. Seitdem gibt es Schmerz. Dan sejak saat itu ada rasa sakit. Das ist also das Erste, wo Schmerz herkommt. Dan itu adalah pertama kali di mana kita mendapatkan sumber dari rasa sakit. Es war eine Konsequenz, Dan itu akan menghasilkan suatu konsekuensi. eine Entscheidung Suatu keputusan für sich selbst, yang diputuskan untuk dirinya sendiri, die genannt wird Sünde. yang disebut dengan dosa. Weil Sünde, Karena dosa, das Wort ist eigentlich nur sich entfernen von einem Ziel. karena dosa itu artinya adalah sebenarnya untuk melesetkan dari satu tujuan. Das Ziel verfehlen. Untuk menggeserkan dari satu tujuan. Gottes Ziel war nicht, dass du dich für dich selbst entscheidest, sondern für ihn. Dan tujuan yang Tuhan berikan kepada kita adalah bukan kita memutuskan untuk diri kita sendiri, tetapi untuk Tuhan. Aber wir haben uns unser eigenes Ziel gesetzt. Tapi kita telah menetapkan tujuan di hidup kita sendiri. That's it. Itulah. Daher kommt der Schmerz. Dari situlah muncul rasa sakit. Und dann gibt es Schmerzen, die Konsequenzen unserer eigenen Schuld sind, unserer eigenen Sünde. Kemudian juga ada rasa sakit yang berasal dari apa yang kita lakukan sendiri, dosa kita sendiri. Weil wie gesagt, deine Entscheidungen haben Konsequenzen. Karena kita telah bilang, apa yang kamu putuskan akan membawa konsekuensi. Wir müssen die Konsequenz tragen. Dan kita harus menanggung konsekuensi itu. Aber manchmal sagen wir wollen sie nicht tragen. Tapi kadang-kadang kita berkata, kita nggak mau menanggung konsekuensi itu. Und wir fragen Gott, warum der Schmerz? Dan kita tanya Tuhan, Tuhan kenapa aku merasakan sakit? Und wenn ich Sünde tue, Kalau aku melakukan dosa, warum? kenapa? Menschen können es akzeptieren. Kita manusia, kita tidak dapat menerima. Wir akzeptieren es. Kita menerima itu. Wenn wir die heiße Herdplatte anfassen, Kita baru dapat menerima hal itu kalau misalnya kita pegang satu kompor yang panas, dass es wehtun wird. bahwa itu akan menjadi sakit. Wir akzeptieren das. Kita menerima itu. Wir wissen das. Kita tahu itu. Das ist Schmerz. Bahwa itu sakit. Du weißt es. Dan kita tahu. Du kannst es machen. Kamu tidak bisa melakukan itu. Aber wir akzeptieren nicht, Tapi kita tidak bisa menerima dass die Konsequenz unserer Fehler bahwa konsekuensi dari kesalahan kita auch zu Schmerz und Leiden führen können für uns. juga akan membawa kepada rasa sakit dan penderitaan untuk kita sendiri. Wir wollen das nicht. Kita tidak mau hal itu. Wir wollen nicht, wenn wir sündigen, dass wir Konsequenzen tragen. Kita tidak mau bahwa ketika kita berdosa, kita harus menanggung konsekuensinya. Und wir fragen Gott, warum? Dan kita seringkali tanya Tuhan, kenapa, dan kenapa? Da müssen wir ehrlich sein mit uns manchmal. Di situ kita harus menjadi jujur dengan diri kita sendiri. Ja, folgen wir Gott, folgen wir nicht Gott? Ya, apakah kita mengikuti Tuhan atau tidak? Und vergiss dein Image dabei, ob du jetzt Christ bist oder nicht. Dan lupakanlah tentang image kita sendiri. Apakah kita waktu itu orang Kristen atau bukan? Be honest with yourself. Jadilah jujur dengan diri kita sendiri. David hat es wieder geschrieben im Psalm 38. Daud seringkali menuliskan di dalam Mazmur 38. David hat die Entscheidung getroffen, Ehebruch zu begehen. Dan Daud telah menulis tentang perceraian. Das war Sünde. Itu adalah satu dosa. Das war nicht Gottes Plan. Itu bukan rencana Tuhan. Er hat das Ziel verfehlt. Dan dia telah menggeserkan tujuannya. Seinen eigenen Weg. Dan dia untuk mengikuti jalannya Die sendiri. Konsequenz dafür Dan konsekuensinya adalah war, dass der Sohn bahwa anaknya aus diesem Ehebruch, yang dari perselingkuhan ini, dass der sterben musste. bahwa anak itu harus mati. Und im Psalm 38 spricht David von diesem Schmerz, den er fühlt wegen seiner eigenen Sünde.
Dan Mazmur 38 itu menuliskan tentang apa rasa sakit yang dialami oleh Daud ketika dia melakukan dosa. Aber ich liebe es. Tapi aku suka sekali, Selbst da kommt David noch zu Gott. karena bahkan Daud dalam hal itu pun dia datang kepada Tuhan. Obwohl er weiß, es ist sein eigener Fehler. Meskipun dia tahu itu adalah karena dosanya, karena kesalahannya sendiri. Er sagt nicht, ich habe es mir selbst eingebrockt und ich muss es selber wieder ausschaufeln. Dia tidak bilang, aku telah menghancurkannya sendiri, oke aku harus cari lagi solusinya sendiri. Aber das heißt, auch unser Schmerz kann konsequent von unserer eigenen Sünde sein. Jadi rasa sakit itu bisa menjadi satu juga konsekuensi dari apa yang kita lakukan sendiri. Da müssen wir aber ehrlich mit uns sein. Jadi itu kita harus jujur dengan diri kita Wir müssen sendiri. Gott fragen, Kita bertanya kepada Tuhan. weil es gibt auch Leid, Karena ada penderitaan für das wir nicht schuld sind. yang bukan karena apa yang kita lakukan. Und das wollte ich letzte Woche auch sagen. Dan itu juga aku mau bicarakan itu minggu lalu. An alle von euch, die vielleicht, oder von uns, die wir vielleicht Schwierigkeiten haben, uns zu vergeben. Untuk setiap dari kita yang mungkin memiliki kesulitan untuk mengampuni. Weil wir denken, alles ist unsere Schuld. Karena kita pikir semuanya itu adalah salahku. Aber nicht alles ist immer deine Schuld. Tapi tidak selalu itu menjadi salah kita. Und das kannst du tragen oder musst du Gott fragen. Dan kamu bisa tanyakan kepada Tuhan. Ich habe einen Freund, Aku punya satu teman. der ist durch eine sehr schwierige Zeit gegangen. Dan dia punya pengalaman tentang melalui waktu-waktu yang sangat sulit. Und es ging so weit, dass er nicht schlafen kann, er muss Medikamente nehmen und er hatte Suizidgedanken. Dan itu menjadi begitu parah sehingga dia nggak bisa tidur dan dia begitu stres dan dia udah memikirkan untuk mau membunuh Er dirinya. hat mir schon ein paar Mal geschrieben, Dia telah banyak sekali menulis kepada aku. Bro, vielleicht ist das das letzte Mal, dass ich dir schreibe. Mungkin ini terakhir kali aku akan bisa menulis kepada kamu. Und ich Dan habe mir lange Zeit habe ich mir selbst Schuld zugeschoben. untuk waktu yang sangat-sangat lama aku merasa aku bersalah akan situasi itu. Hätte ich doch mal früher, Kalau misalnya aku udah tahu lebih dulu. hätte ich dieses noch machen können. Kalau misalnya dulu waktu itu aku sempat untuk ngelakuin ini dan itu untuk dia. Und das hat mich auch sehr belastet. Dan itu sangat melukai aku, membebani aku. Manchmal belastet es mich immer noch. Dan kadang masih akan selalu datang tentang rasa itu. Aber es ist nicht, ich glaube, ich habe getan, was ich konnte. Tapi aku telah melakukan apapun yang aku bisa. Diese Schuld muss ich nicht tragen. Dan aku tidak harus menanggung rasa bersalah ini. Also möchte ich dir heute einfach nur sagen, es gibt auch Schuld in deinem Leben, die du nicht tragen musst. Jadi aku juga mau berbicara pada kalian bahwa juga ada rasa kesalahan yang tidak perlu kalian tanggung sebenarnya. Aber auch dalam das kehidupan ini. findest du nur heraus, wenn du ehrlich mit dir selbst bist und ehrlich mit Gott bist. Dan itu hanya dapat kamu temukan kalau kamu jujur dengan diri kamu sendiri dan kamu jujur kepada Tuhan. Trotzdem kannst du leiden, Dan meskipun demikian kita tetap bisa merasakan penderitaan. obwohl du nicht schuld bist. Meskipun kita tidak bersalah akan hal itu. Leute, die da im Krieg sind, Orang-orang misalnya yang mengalami peperangan. ist gefüllt mit Leuten, die unschuldig sind. Dan itu mereka peperangan itu dipenuhi dengan orang-orang yang menderita Leid bukan tragen. karena kesalahan mereka. Sorry, die unschuldiges Leid tragen. Mereka harus menanggung rasa penderitaan itu. Auch da kann Schmerz und Leid herkommen. Dari situ juga bisa datang rasa sakit dan penderitaan. Ich habe noch zwei Sachen, Masih ada dua bagian. woher Schmerz kommt Dari mana rasa sakit bisa oder muncul Leiden kommen kann. atau penderitaan bisa muncul. Leiden kann auch kommen, um Gott zu verherrlichen. Dan penderitaan juga bisa muncul untuk kita dapat memuliakan Tuhan. Und das ist eine schwierige Sache, Dan itu adalah hal yang sulit. weil dann fangen wir an, Gott zu beschuldigen. Pasti pertama-tama mungkin kita menyalahkan Tuhan. Warum musste ich? Kenapa harus aku? Aber es gibt eine Geschichte in Johannes 9 Tapi juga ada kisah lain di dalam Yohanes 9 von einem Mann, der über 30 Jahre blind war. dari satu orang yang sudah lebih dari 30 tahun buta. Und die Jünger haben ihn gefragt, haben Jesus gefragt, Dan murid-murid Yesus bertanya kepada Yesus, wer ist schuld, dass dieser Mann blind ist? dosa siapakah itu sehingga manusia ini menjadi buta? War es seine Sünde oder war es die Sünde seiner Eltern? Apakah itu dosa dia atau dosa orang tuanya? Und Jesus hat gesagt, keines davon. Lalu Yesus bilang, bukan dua-duanya. Dieses Leid, was er tragen musste, ist zu meiner Herrlichkeit. Penderitaan yang dialami sekarang itu untuk kemuliaanku. Damit ihr seht, wer ich bin. Agar dia melihat siapakah aku ini. Weil Jesus hat ihn dann geheilt. Karena kemudian Tuhan Yesus menyembuhkan dia. Für mich impliziert das, dass Gott das genau dafür geplant hat, damit sein Sohn sichtbar wird. Dan buat aku tuh merasa Tuhan sudah merencanakan semuanya dengan sedemikian rupa supaya Yesus dapat dimuliakan. Und ich liebe die Reaktion von dem Blinden. Dan aku senang sekali melihat reaksi dari orang buta ini. Weil der hätte auch sagen können, wäre ich der Blinde gewesen, Karena kalau misalnya aku orang yang menjadi orang buta ini, hätte ich Gott gefragt, warum erst jetzt? mungkin aku harus bisa bertanya kepada Tuhan, kenapa baru sekarang? Hätte doch mal früher kommen können. Harusnya kan bisa datang lebih cepat dari dulu. Ich habe schon 30 Jahre damit verbracht. Aku udah 30 tahun menghabiskan waktu mengalami kebutaan ini. Weitere 30 Jahre wären jetzt auch nicht so schlimm. Atau mungkin 30 tahun lagi. Nein, aber er hat gesagt, gelobt sei der Herr. Tapi dia bilang, terpujilah nama Tuhan. Ich folge dir. Aku akan mengikuti engkau. Ich folge dir.
Aku mengikuti Ich Engkau. laufe nicht weg von dir. Aku tidak berlari daripada Ich Engkau. folge dir. Aku mengikuti Engkau. Und dann gibt es noch Schmerz, Dan juga ada rasa sakit die Prüfung ist, yang merupakan suatu ujian die dich läutert. yang menegur kita. Weil es gibt auch einen Vers in der Bibel, wo es sagt, meine Kinder werde ich läutern wie Gold, zu reinem Silber. Karena di Alkitab juga ditulis bahwa anak-anak Tuhan akan terus ditegur dan dimurnikan Und seperti emas. Prüfungen sind hart. Dan ujian itu sulit. Prüfungen im Leben sind hart. Ujian dalam kehidupan itu sulit. Aber ich glaube, sie bringen dich auf ein nächstes Level. Tapi aku percaya itu membawa kita kepada level yang berikutnya. Und ich glaube, Prüfungen, die Gott gibt, Dan segala ujian yang Tuhan berikan, die sind hart. itu sulit. Es tut weh. Itu menyakitkan. Aber sie bringen dich weiter, Tapi itu membawa kamu menjadi lebih maju, näher zu ihm, lebih dekat kepada Tuhan. wenn du bei ihm bleibst. Kalau kamu tetap mendekat kepada Tuhan. Gott kann Schmerz zulassen. Dan Tuhan dapat mengizinkan rasa sakit. Er kann sogar manchmal der Schöpfer davon sein. Bahkan dia juga bisa menjadi pencipta dari rasa sakit itu. Wenn du das wissen willst, das steht in Jesaja 45, Vers 7. Dan kalau kamu mau tahu, kamu bisa baca di dalam Yesaya 45 ayat 7. Und obwohl Gott den Schmerz zulässt oder ihn sogar schafft, Dan mungkin kalau misalnya Tuhan mengizinkan rasa sakit atau bahkan menciptakan hal itu, musst du eine Sache wissen kita harus tahu satu hal. und eine Sache vertrauen, Dan kita harus percaya satu hal ini. dass obwohl du Schmerz leidest, Bahwa meskipun kita merasakan penderitaan, freut sich Gott nicht daran, dass du Schmerz leidest. Tuhan tidak senang kalau misalnya kita di atas penderitaan kita. Obwohl er schafft, Meskipun Tuhan mungkin yang menciptakan, tut es ihm selber weh, tapi itu juga menyakitkan buat Tuhan. das dich zu sehen. Untuk melihat kamu, Aber er weiß, es ist das Beste. tapi Tuhan tahu yang terbaik. Das habe ich damals immer nicht verstanden, wenn Eltern sagen, du musst da durch, das ist das Beste für dich. Wenn meine Eltern mich zusammen, wie sagt man, ihr wisst schon, wenn sie sich ärgern, wenn die dich zusammenrüffeln. Dan ini juga aku alami sendiri ketika aku kecil. Ketika misalnya orang tua itu terus mendorong aku kayak kamu harus melalui ini ini untuk kebaikan kamu. Es tut weh, Tapi itu menyakitkan. aber es macht mich besser. Tapi itu menjadikan aku yang lebih baik. Und ich bin mir sicher, meine Mama hat immer gesagt, Dan aku yakin mamaku juga sering sekali bilang, Mama freut sich auch nicht darüber, dass ich dich so zurückfüllen muss. Mama juga gak senang ngelihat kamu harus mengalami rasa sakit ini. Gott freut sich auch nicht darüber. Dan Tuhan juga tidak senang melihat kita menderita. Aber er weiß Tapi Tuhan tahu. und er wirkt alles zum Guten. Dan Tuhan melakukan segala sesuatu untuk kebaikan. Und hier möchte ich mit euch meinen Lieblingsvers anschauen in letzter Zeit, Römer 8, Vers 28. Dan saat ini aku mau mengajak kita melihat satu ayat yang menjadi favorit aku itu dari Roma 8 ayat Und 28. ich möchte ihn etwas anpassen. Dan aku mau kita membahas dengan detail. Lasst uns mal anschauen, Römer 8, Vers 28. Mari kita membahas dari Roma 8 ayat 28. Is it still okay or is it too much pain? Apa kalian oke atau masih ini terlalu banyak rasa sakit? You okay? Oke? Okay. Weil ich glaube, es ist wichtig, wir müssen verstehen, wie wir mit Schmerz umgehen und warum es da ist. Karena aku percaya ini penting sekali bagaimana kita dapat menghadapi rasa sakit dan kita juga harus mengerti kenapa ada hal itu. Damit wir nicht bitter und zornig werden. Supaya kita tidak menjadi pahit dan menjadi marah. Da heißt es, das eine aber wissen wir. Di situ ditulis kita tahu sekarang. Das heißt, wir wissen es. Artinya kita tahu. Es ist nicht eine Wahrscheinlichkeit. Itu bukan suatu kemungkinan, It is fact. tapi itu fakta. Wir wissen es. Kita tahu. Wer Gott liebt, Siapa yang mengasihi Tuhan? das heißt, das, was hier steht, Artinya apa yang di sini tertulis gilt für Leute, die Gott lieben. itu berlaku untuk orang-orang yang mengasihi Allah. It's not for everyone. Itu bukan untuk semua orang. Truth be told. Suatu fakta. Wer Gott liebt, der folgt seinem Beispiel. Siapa yang mencintai Tuhan, siapa yang mengikuti teladan Tuhan? Jesus sagt, wer mich liebt, der tut meine Gebote. Yesus bilang, siapa yang mencintai aku akan mengikuti perintah-perintahku. Okay, wer Gott liebt, ja? Siapa yang mencintai Tuhan? Dem dient alles. Dan Allah bekerja dalam segala sesuatu. Alles, was geschieht. Segala sesuatu untuk yang terjadi. Alles und fast alles. Segala sesuatu. Auch Schmerz. Juga rasa sakit. Deswegen möchte ich heute, Oleh karena itu aku mau hari ini, wir tauschen das aus. kita tukar hari ini. Wer Gott liebt, Siapa yang mencintai Tuhan, dem dient der Schmerz. Tuhan mengerjakan segala sesuatu bagi mereka. Tuhan mendatangkan juga rasa sakit bagi mereka. Zum Guten. Untuk kebaikan bagi mereka. Stimmst du zu, dass Schmerz zu alles fällt?
Jadi kita dapat menukar kata-kata segala sesuatu dengan rasa sakit. Das heißt, du kannst alles da reinmachen. Kita dapat tulis segala sesuatu, kita dapat tulis apapun untuk menggantikan kata segala sesuatu. Auch Schmerz Juga rasa sakit, dient zum Guten. karena itu mendatangkan kebaikan. Dies gilt für alle, Dan itu berlaku untuk semua orang die Gott nach seinem Plan und seinem Willen zum Leben erwählt hat. yang mengasihi Dia, bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Das gilt für alle, Itu berlaku untuk semua die Gott erwählt hat, yang telah Tuhan pilih zu seinem Willen. berdasarkan rencana Allah. Eine andere Übersetzung hat, die er berufen hat. Di dalam terjemahan yang lain, yang Tuhan panggil. Und jetzt möchte ich dich fragen, Dan aku sekarang mau bertanya, bist du berufen von Gott? apakah kalian terpanggil oleh Allah? Hast du Gottes Rufen gehört? Apakah kamu telah mendengar panggilan Tuhan? Ich glaube, Aku percaya, die hier sitzen, siapa yang duduk di tempat ini, ihr habt Gottes Rufen gehört, auch wenn ihr es noch nicht selber glaubt. kalian telah mendengar panggilan Tuhan meskipun mungkin kalian belum percayakan hal itu. Weil wenn ihr Gottes Rufen nicht hört, dann werdet ihr nicht hier. Karena kalau misalnya kalian tidak mendengar panggilan Tuhan, kalian mungkin sekarang nggak ada tempat ini. Weil du gehst dort, wenn dich jemand ruft, dann gehst du in die Richtung von der Person. Karena kalau misalnya ada orang yang memanggil kamu, dan kamu akan pergi kepada orang yang memanggil kamu. Auch wenn du es noch nicht verstanden hast, dass er dich gerufen hat. Meskipun saat itu mungkin kamu belum mengerti bahwa orang itu memanggil kamu. Und hier kommen wir zu the other side of pain. Dan sekarang kita datang kepada sisi lain dari rasa sakit. The other side of pain Sisi lain dari rasa sakit is the purpose itu adalah tujuan that God works bahwa Tuhan bekerja to your good. untuk kebaikan. You with me? Hallo? Masih bersama aku? Hallo, das ist wichtig. Halo, ini penting Für euch, die ihr Schmerzen leidet. untuk kalian yang mengalami rasa sakit, Für uns, die wir Schmerzen leiden. untuk kalian yang merasakan penderitaan. Weil Gott möchte deinen Schmerz benutzen. Karena Tuhan mau menggunakan rasa sakit kita. Er hat einen Purpose. Tuhan punya satu tujuan. Jeder von uns, der berufen ist. Setiap dari kita yang terpanggil, Wir haben einen Purpose. kita punya satu tujuan. Wir sind nicht berufen, Christen zu sein und nur hier zur Kirche zu kommen. Kita bukan hanya dipanggil menjadi orang Kristen untuk setiap minggu datang ke gereja. Wir sind nicht nur berufen, Christen zu sein, um einfach nur in den Himmel zu fahren. Kita bukan hanya dipanggil untuk menjadi orang Kristen dan ntar suatu saat akan naik ke surga. Sondern Gott hat einen Plan für dich in diesem Leben. Tapi Tuhan punya rencana untuk kita di dalam dunia ini. Das Erste Yang pertama, ist, Gott zu kennen itu adalah untuk mengenal Tuhan und ihn zu lieben. dan untuk mengasihi Tuhan. Das ist dein Purpose in deinem Leben. Itu adalah tujuanmu dalam hidupmu. Wenn mich wieder jemand, ein Student fragt, was ist mein Purpose in meinem Leben, weil dann die Frage ist, welche Karriere soll ich eingehen? Kalau misalnya ada seorang pelajar yang bertanya apakah tujuan hidupku, dan mungkin dia akan pertama kali berpikir untuk mengejar satu karir, Dann sage ich dir, das hat nichts mit Purpose zu tun. lalu aku bilang itu nggak ada hubungannya sama panggilan sama tujuan hidup kamu. Wähl deine Arbeit, was auch immer du willst. Pilih aja pekerjaan kamu apapun yang kamu mau. Ich gehe sogar so weit zu sagen, it doesn't matter to God what you work. Bahkan aku akan bilang Tuhan tidak memusingkan apapun yang kamu kerjakan itu. Whatever you work, Apapun yang kamu kerjakan, God will work it for the good. Tuhan akan menggunakan itu untuk kebaikan. Gott möchte, dass wir arbeiten. Tuhan mau agar kita bekerja. Aber ob du jetzt Chemie studierst oder Biologie Tapi apakah sekarang kamu kuliah kimia atau biologi oder BWL, atau ekonomi, mach das, woran du Spaß hast. lakukanlah apa yang kamu suka. It doesn't change your purpose. Itu tidak merubah panggilanmu, tujuanmu. So purpose has nothing to do with that. Jadi tujuan tidak ada sama sekali hubungannya dengan hal itu. Das Ziel unseres Lebens als Menschen ist zuallererst Gott zu kennen und ihn zu lieben. Tapi tujuan satu-satunya dan paling utama dalam hidup kita adalah untuk mengenal Tuhan dan mencintai Tuhan. Und das geht eben durch Beten, durch Lobpreis, durch Bibellesen. Dan itu tentu saja dapat kita lakukan melalui doa kita, melalui penyembahan kita, melalui membaca Alkitab. Aber es geht auch durch dein Weinen, durch dein Seufzen, durch dein Klagen. Tapi itu juga dapat kita lakukan dalam rasa tangis kita, dalam penderitaan kita, dalam keluh kesah kita. Sonst wäre Klagelieder nicht in der Bibel. Karena kalau tidak akan ada kitab ratapan dalam Alkitab. Wir können Schmerz fühlen und Gott möchte, dass wir das zu ihm bringen, weil es bringt uns näher zu ihm. Kita bisa merasakan rasa sakit, tapi karena Tuhan mau kita menggunakan itu membawa kepada Tuhan. Paulus selbst hat gesagt, sein Leiden brachte ihn näher zu Gott. Seperti Paulus juga bilang bahwa rasa sakit dia membawa dia lebih dekat kepada Tuhan. Gott sagt, dein Schmerz, Dan Tuhan bilang rasa sakit kamu, das mache ich zum Guten, aku gunakan itu untuk kebaikan. weil es zieht dich zu mir. Karena itu membawa kamu kepada aku. Und das ist dein Purpose. Dan itulah tujuan kamu. Zuallererst, Yang paling utama, mich zu lieben. untuk mencintai aku. Das Zweite ist, Yang kedua, liebe andere. kasihilah sesamamu. Fellowship. Fellowship. Das ist der zweite Purpose als Mensch. Itu adalah tujuan kita yang kedua sebagai Jesus sagt manusia. es selbst, liebe Gott, dein Vater und liebe Mitmenschen. Tuhan bilang kasihilah Tuhan Allahmu dan kasihilah sesamamu. Und weißt du was? Dan apa kamu tahu? Oftmals Seringkali ist es nicht unser Erfolg oder unsere Leistung, itu bukan suatu keberhasilan kita die uns näher bringen zu anderen Menschen. yang membawa kita menjadi lebih dekat dengan orang lain. Manche Leute wollen unbedingt Erfolg haben, damit sie näher kommen zu anderen Menschen, weil sie sagen, hey, wenn ich Erfolg habe, dann kommen die Leute zu mir. Dan mungkin ada beberapa orang yang juga merasa kalau misalnya aku
menjadi lebih dekat dengan dia, mungkin orang-orang jadi lebih banyak yang mau datang kepada aku. Viel öfter ist Schmerz und Leid, Tapi yang lebih sering terjadi adalah deine Schwachheit, apa yang sering terjadi adalah kelemahan kita, rasa sakit kita dan penderitaan kita. das bringt dich näher an Leute. Itu yang lebih mendekatkan kita kepada orang lain. Weil Schmerz gleicht aus. Karena rasa sakit itu dirasakan semua orang. Jeder fühlt Schmerz. Semua orang merasakan rasa sakit. Elon Musk fühlt Schmerz. Elon Musk merasakan rasa sakit. Jeff Bezos fühlt Schmerz. Jeff Bezos merasakan rasa sakit. Ich fühle Schmerz. Aku juga merasakan rasa sakit. Right? Benar? Es gleicht aus. Karena itu menjadi sama. Ist ein Leveler. Itu adalah semua yang dirasakan oleh semua orang. Ich bin mir sicher, Elon Musk und ich, wir könnten reden über unsere Schmerzen. Aku yakin Elon Musk dan aku bisa membicarakan tentang rasa sakit kita. Ich könnte nicht mit ihm reden über seinen Erfolg. Aku nggak bisa berbicara sama dia tentang keberhasilan. Aber unser Schmerz Tapi tentang rasa sakit, zeigt uns, wir sind gleich. kita sama. Und wir können so unsere Liebe zeigen. Dan dengan gitu kita bisa menunjukkan rasa kasih kita. Wir können so Menschen umarmen. Kita bisa memeluk mereka. Wir können unser Schmerz teilen. Kita bisa membagikan itu, menanggung bersama-sama rasa sakit kita. Aber das geht nur, Tapi itu hanya akan bisa terjadi wenn du dich traust, kalau kamu percaya, auch verlässlich zu sein. kalau kamu juga cukup siap untuk menjadi terluka. Den Leuten zu zeigen, dass auch du verwundbar bist. Untuk menunjukkan kepada orang bahwa kamu sedang terluka. Aber es ist schwierig, Tapi itu sulit aber es baut Brücken. dan itu butuh satu jembatan, satu penghubung. Das dritte, wozu Gott uns ruft, was deine Berufung ist, was your purpose ist, Dan yang panggilan kita yang ketiga, ist mehr zu werden wie Jesus. itu adalah untuk menjadi semakin serupa Yesus Discipleship. dalam pemuritan. Wer möchte mehr werden wie Jesus? Siapa yang mau menjadi semakin serupa dengan Yesus? Amen. Amin. Bist du bereit, das Gleiche zu erleben wie Jesus? Apa kamu siap untuk mengalami hal yang sama seperti Yesus? Amen. Ob du willst oder nicht. Jadi kamu mau atau tidak? Weil ja, wir wollen voller Liebe, wir wollen voller Freude, wir wollen voller Friede sein. Karena iya, kita mau penuh dengan kasih, penuh dengan sukacita, dengan kedamaian. Aber wie wurde Jesus so? Tapi bagaimana Tuhan menjadi seperti itu? Klar, Jesus war schon immer voller Liebe und voller Freude. Tentu saja Tuhan Yesus sudah dari awal sudah penuh dengan kasih. Aber ich finde es super interessant. Tapi aku merasa ini sangat menarik. In Hebräer 5, Di dalam Ibrani 5, da heißt es, dass Jesus durch seine Gehorsam wurde er perfekt gemacht. di situ ditulis bahwa Tuhan Yesus menjadi sempurna karena oleh ketaatannya dia. Weil er gehorsam war, diesen Weg zu gehen bis ans Kreuz. Karena dia menjadi begitu taat untuk mengikuti jalan ini sampai kepada kayu salib. Das hat ihn zu dem Jesus gemacht, den wir kennen. Dan itu menjadikan dia Yesus yang kita kenal. Das heißt, wenn wir so werden wollen wie der Jesus, den wir kennen, Oleh karena itu kalau kita mau menjadi seperti Yesus yang kita kenal, müssen wir gehorsam sein, dem Jesus zu folgen. kita harus menjadi taat seperti yang Tuhan Yesus lakukan. You with me? Kamu bersama dengan Durch aku Höhen und Tiefen, melalui gunung dan lembah, durch Freude und Schmerz. melalui rasa sakit dan juga rasa sukacita. Oh, Jesus hat viel Schmerz erlebt. Dan Tuhan Yesus telah merasakan jauh lebih banyak rasa sakit. Jesus hat Einsamkeit erlebt, Tuhan telah merasakan kesendirian, Frustration, frustrasi, Missverständnis, disalahpahami, Kritik, dikritik, Verleumdung, dihina, Schmerz. rasa sakit. Aber jeder Schmerz, jedes Problem ist eine Gelegenheit zu wachsen. Tapi setiap kesakitan itu adalah kesempatan untuk bertumbuh. Weil Karena wir lernen nur zu lieben, kita hanya bisa belajar untuk mengasihi wenn um uns Leute sind, die schwer zu lieben sind. kalau kita dikelilingi oleh orang-orang yang sulit untuk kita kasihi. Das schmerzt. Karena itu sakit. Wir lernen nur Freude, Kita hanya bisa belajar rasa sukacita wenn wir verstehen, was Trauer ist. kalau kita bisa mengerti apa yang rasanya dukacita. Wir lernen Frieden zu haben Kita bisa belajar memiliki damai sejahtera inmitten von Chaos. kalau kita pernah mengalami namanya kekacauan. Ich hatte noch nie so viel Frieden wie momentan. Aku belum pernah merasakan damai sejahtera seperti sekarang. Weil all das Chaos, das ich erlebe hier, Karena segala kekacauan yang telah aku alami führt mich einfach näher zu Gott und Gott gibt mir Frieden. membawa aku lebih dekat kepada Tuhan dan Tuhan memberikan aku damai sejahtera. Wir lernen nur Geduld, Kita hanya bisa belajar tentang kesabaran wenn wir gezwungen sind kalau kamu terpaksa zu warten. untuk menunggu. Right? Benar? Anders kannst du nicht geduldig werden. Kalau enggak kamu tidak bisa belajar menjadi Es sabar. tut weh. Itu sakit. Das vierte, was Gott uns beruft, und ich bin fast am Ende, Dan yang keempat yang Tuhan juga memanggil kita, ist dann zu dienen. itu adalah untuk melayani. Nachdem du Gott liebst, Setelah kita mengasihi Tuhan, Menschen liebst, kita mengasihi sesama kita, du mehr wirst wie Jesus, dan kamu mau menjadi semakin serupa Yesus, fang an zu dienen. mulailah melayani. Ministry, das ist deine Berufung. Mulailah melayani, itu adalah panggilanmu.
Und wer in Ministry hat schon mal Schmerz erlebt? Dan siapa yang sudah mengalami rasa sakit dalam pelayanan? Das ist nicht immer nur einfach. Ya, tidak selalu mudah. Aber das Schöne ist, Tapi hal yang bagus, jede schmerzhafte Erfahrung, die du durchlebst, bahwa setiap dari rasa sakit itu juga adalah satu pengalaman yang kamu alami. ist eine Möglichkeit zu dienen. Dan itu menjadi satu kesempatan untuk kita melayani. Weil wer könnte anderen Menschen besser dienen? Karena Wer kann anderen Menschen besser dienen, siapa yang bisa melayani dengan lebih baik als die den Schmerz schon erfahren haben? daripada orang yang sudah sendirinya mengalami rasa sakit? Wer kann kranken Menschen besser dienen, Siapa yang bisa melayani orang yang sakit lebih baik als die schon durch Krankheit gegangen sind? daripada orang-orang yang sudah mengalami itu sendiri, kesakitan itu? Wer kann depressiven Menschen besser helfen, Siapa yang bisa paling baik membantu orang-orang yang depresif als die schon durch Depression gegangen sind? daripada mereka yang sudah pertama kali melalui hal itu? Wer kann Menschen in Beziehungsproblemen helfen, Siapa yang paling bisa membantu masalah relasi orang lain als Leute, die schon durch Beziehungsprobleme gegangen sind? daripada orang-orang yang sudah pertama kali melewati masalah itu? Dieser Schmerz, den du gefühlt hast, Rasa sakit yang kamu alami es ist nicht umsonst. itu tidak sia-sia. Gott wirkt es zum Guten. Tuhan menggunakan itu untuk kebaikan. Nicht nur zum Guten für dich, Dan bukan hanya kebaikan untuk sondern vor kamu, allem zum Guten für andere. tapi terutama untuk orang lain. Und das ist ja der Wille Gottes, Dan itu adalah keinginan Tuhan andere zu lieben. untuk mengasihi orang lain. Deswegen ist es gut. Oleh karena itu Yesus baik. Aber selbst wenn du noch leidest, Jadi meskipun kita bahkan menderita, bist du immer noch die beste Person, dieser Person zu helfen. kita tetap menjadi orang yang paling baik yang bisa menolong dia. Und weißt du was? Dan apa kamu tahu? Das größte Zeugnis, Bahwa kesaksian yang paling besar, das größte Zeugnis für Gottes Liebe, kesaksian paling besar dari kasih Allah, weißt du, wann das war? apa kamu tahu kapan? Weißt du, wann das war? Apa kamu tahu kapan? Nicht als Jesus Wunder getan hat. Bukan ketika Tuhan mengadakan mujizat, Nicht als Jesus gelehrt hat. Das war nicht der größte Segen. bukan ketika Tuhan mengajar, itu bukan suatu hal yang paling besar. Das war nicht das größte Zeugnis von Itu seiner bukan Liebe. suatu kesaksian yang paling besar. Das größte Zeugnis seiner Liebe Tapi kesaksian paling besar dari kasihnya Tuhan war, als er gelitten hat. adalah ketika ia menderita. In seinem Leid Di dalam penderitaannya, zeigte sich seine Liebe. dia menunjukkan kasihnya. Durch dein Leid, das du erlebst, Melalui penderitaan yang kamu alami, möchte Gott seine Liebe zeigen. Tuhan mau menunjukkan kasihnya kepada kamu. Dir zuerst Pertama untuk kamu, und dann durch dich zu anderen. kemudian melalui kamu kepada orang lain. Und Gott ruft dich Dan Tuhan memanggil kamu, zu allerletzt, yang terakhir, um von ihm zu erzählen, untuk menceritakan tentang Tuhan, zu evangelisieren. untuk melakukan evangelisasi. Und dein Zeugnis, das du geben kannst, ist nicht nur das, dass du sagen kannst, Jesus ist gekommen und er ist gestorben und auferstanden. Dan kesaksian yang bisa kamu berikan juga tidak terbatas hanya sampai kita menceritakan Tuhan Yesus telah datang dan mati dan bangkit. Du kannst beginnen mit deinem Schmerz, Tapi kamu bisa mulai dengan menceritakan rasa sakit kamu. denn das bringt dich auf eine Ebene mit Menschen. Karena itu membawa kita kepada level yang sama dengan orang lain. Und du kannst ihnen erzählen, Dan kamu bisa menceritakan kepada dia wie Jesus dich durchgebracht hat bagaimana Yesus membawa kamu melalui masalah kamu. und wie Jesus selbst gelitten hat. Dan bagaimana Yesus sendiri menderita. Für dich, Untuk kamu, für mich, untuk aku, für uns. untuk kita. Dein Schmerz ist nicht umsonst. Dan rasa sakit kamu tidak sia-sia. Jeder Schmerz, den wir erleben hier auf der Welt, der ist nicht umsonst. Setiap rasa sakit yang kita alami dalam hidup ini tidak Er sia-sia. ist nicht schlecht. Itu tidak buruk. Gott kann es nutzen. Tuhan dapat menggunakan hal itu. Er will es nutzen. Dan Tuhan mau menggunakan hal itu Zum Guten. untuk kebaikan. Für dich und andere. Untuk kamu dan juga orang lain. Wenn du das mitnehmen willst, dann nimm das mit. Dan kalau kamu mau mengambil ini pulang, ambillah pesan ini. Und Gott sieht dich, er kennt deinen Schmerz. Dan Tuhan melihat engkau dan Tuhan tahu rasa sakit kamu. Er freut sich aber nicht daran. Dan tapi Tuhan tidak bersuka cita atas rasa sakit kamu. Und er hat kein Problem damit. Dan dia juga tidak punya masalah dengan hal itu. Wenn du voller Zorn, voller Wut, voller Schmerz, voller Leid zu ihm kommst. Kalau misalnya kamu datang dengan rasa sakit kamu, dengan rasa amarah kamu, dengan ratapan kamu kepada Tuhan. Denn so legst du auch dein Vertrauen auf ihn. Karena hanya dengan begitulah kita meletakkan kepercayaan kita kepada Tuhan. Du gehst nicht weg. Dan kamu tidak pergi. Du gehst zu ihm. Kamu datang kepada Tuhan. Wie David in seinem letzten Vers im Psalm 13. Seperti Daud yang menulis dalam ayat terakhir dalam Mazmur 13. Er hat gesagt, ich habe all meinen Schmerz. Dan dia bilang, aku mengalami rasa sakit. Aber Gott, ich singe dir mein Lied. Tapi Tuhan, aku menyanyikan pujian. Ich singe dir mein Lob. Aku menyanyikan engkau penyembahanku. Because this too shall pass. Karena ini pun juga akan berlalu. Amen. Amin. Amen. Amin. Ich habe euch lange genug aufgehalten. Aku sudah banyak sekali. Aber ich hoffe, du bist ermutigt.
Tapi aku berharap kalian dapat dikuatkan. Wenn du durch Schmerz gehst, durch Leiden gehst heute, Kalau kalian melalui penderitaan dan rasa sakit hari ini, dann möchte ich dir die Zeit geben. aku mau memberikan kamu suatu waktu. Jetzt auch, während wir gleich das Abendmahl verteilen. Sekarang juga ketika kita akan merayakan perjamuan kudus, Bring es vor Gott. bawalah kepada Tuhan. Nimm die Zeit, die Tage, die kommen. Ambillah waktu untuk juga waktu-waktu yang akan datang. Laufe nicht weg von Gott. Janganlah berlari daripada Tuhan. Wenn du von Gott weggelaufen bist und deinen Schmerz mitgenommen hast, Kalau kamu lari jauh daripada Tuhan dan kamu membawa rasa sakitmu bersama kamu, dann nimm deinen Schmerz und laufe wieder zurück zu ihm. dan maka bawalah rasa sakit itu kamu kembali kepada Tuhan. Und er wird es zum Guten bewirken. Dan Tuhan akan menggunakan itu untuk kebaikan, Für dein Leben, untuk hidupmu, für deine Freunde, untuk teman-temanmu, für deine Familie, untuk keluargamu, für deine Liebsten. untuk orang yang kamu kasihi. Das ist okay, Dan itu baik-baik saja. denn Gott ist gut. Karena Tuhan itu baik. Lass uns das Abendmahl verteilen. Mari kita membagikan perjamuan kudus. Und hier feiern wir und wir gedenken genau an das. Dan pada saat ini kita merayakan dan kita mengingat akan hal itu. Wir gedenken genau an das, was Jesus getan hat. Kita saat ini memperingati apa yang Tuhan Yesus telah lakukan. An sein Leiden. Tentang penderitaan Tuhan. Das ist das Beispiel. Dan itu adalah satu contoh. Das ist das größte Zeugnis seiner Liebe ist. Itu adalah kesaksian paling besar dari suatu kasih. Danke, Jesus. Terima kasih Yesus. Genau. Nimm Brot und Wein, wenn du glaubst, dass Jesus dein Retter und Erlöser ist. Ambillah roti dan anggur kalau kamu percaya Yesus adalah juru selamat kamu dan penyelamat kamu. Wenn du noch nicht so weit bist, lass es einfach an dir vorbeigehen, kein Problem. Dan kalau kamu belum sampai di posisi itu, biarlah perjamuan kudus ini berlalu. Denn es heißt, wir sollen uns prüfen, bevor wir das zu uns nehmen. Karena ditulis sebelum kita mengambil itu kita harus menguji diri kita sendiri. Denn das ist symbolisch für Jesus Leib und Jesus Blut. Karena ini adalah simbol untuk tubuh Kristus dan darah Kristus. Für sein Leiden. Untuk penderitaannya. Für den neuen Bund, zu dem wir gehören. Untuk perjanjian yang baru yang telah Dia berikan. Für das Gute. Untuk kebaikan. Was er uns verspricht. Yang telah Tuhan janjikan. Und du kannst dann gerne den Bibelvers noch lesen, der da drauf ist, oder dir aufschreiben. Kita dapat menulis, kita juga dapat membaca satu ayat Alkitab. Wenn du Brot und Wein hast, dann lade ich dich ein, aufzustehen, dann weiß ich zumindest schon, wer Brot und Wein hat. Kalau kamu sudah memiliki anggur dan roti di tanganmu, berdirilah supaya kita juga tahu untuk siapa yang sudah memiliki roti dan anggur. Aber wir möchten gemeinsam Dan kita mau bersama-sama essen und trinken. mengambil ini. Ich glaube, jetzt hat jeder. Es kann auch jeder aufstehen. Ich wollte das eigentlich nur für mich als Zeichen haben. Tidak harus mau berdiri, aku hanya mau melihat untuk menjadi tanda siapa yang sudah mendapat. Aber zuallererst lassen wir jetzt beten und Danke sagen, Jesus. Tapi aku mau pertama kali berdoa, mau berterima kasih kepada Tuhan. Dan Danke, Gott. Terima kasih Tuhan. Für alles, was ich erlebe. Untuk segala sesuatu yang aku alami. Danke für meine Zeit hier. Terima kasih untuk waktuku di sini. Danke, dass du mich berufen hast, Herr. Terima kasih kalau Engkau memanggil aku ya Tuhan. Danke, dass du mich liebst. Terima kasih kalau Engkau mengasihi aku. Danke, dass du den Schmerz zuerst gelitten hast. Kalau Engkau telah pertama kali Tuhan merasakan rasa sakit. Für meine Güte. Untuk kebaikanku. Und Herr, Dan Tuhan, benutze mich. gunakanlah aku. Ich möchte nicht, dass irgendein Schmerz, den ich erlebe, umsonst ist. Aku tidak mau Tuhan agar segala sesuatu yang rasa sakit yang aku alami itu menjadi sia-sia. Ich glaube, du führst mich durch, Herr. Karena aku percaya Tuhan Engkau yang akan membawa aku melalui itu. Und ich möchte damit ein Segen sein für andere. Dan Tuhan aku mau menjadi berkat bagi orang lain. Damit dein Name verherrlicht wird. Agar namamu dimuliakan. Damit Leute von Jesus hören. Agar orang-orang dapat mendengar tentang Yesus. Von dir. Dari Engkau. Guter König. Raja yang baik. Mein Retter. Penyelamatku. Mein Freund. Temanku. Und Jesus, jetzt wollen wir an dein Opfer am Kreuz denken. Dan Yesus, saat ini kami mau memperingati pengorbananmu di atas kayu salib. Weil wir wollen das niemals vergessen. Karena kami tidak mau Tuhan kami melupakan hal ini. Das, wofür du bereit warst. Bahwa Engkau waktu itu telah siap. Und wir feiern dich dafür, Herr. Dan Tuhan kami siap juga untuk melayani Engkau Tuhan. Wir feiern dich und wir loben dich. Kami mau merayakan Engkau Tuhan, kami mau meninggikan Engkau. Und wir nehmen zusammen das Brot. Dan mari kita sama-sama ambil roti. Und es heißt,
An dem Abend, in der Nacht, in der der Herr Jesus verraten wurde, nahm er ein Brot. Er dankte Gott dafür, er brach es in Stücke und er sprach, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Feiert dieses Mal immer wieder und denkt daran, was ich für euch getan habe, so oft ihr dieses Brot esst. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah kuterima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan, mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Danke, Jesus. Terima kasih Yesus. Wir erinnern uns an dich. Kami memperingati akan Engkau, Wir erheben deinen Namen über alles andere. dan kami meninggikan nama Engkau di atas segalanya. Und wir denken an dich, wenn wir jetzt dieses Brot essen. Danke, Herr. Dan kami mengingat akan Engkau ketika kami mengambil roti ini. Terima Danke, kasih Tuhan. Jesus. Lass uns Terima kasih gemeinsam Yesus. essen. Mari bersama-sama kita makan. Thank you, Lord Jesus. Und es heißt danach, er nahm den Kelch, nach dem Essen nahm er den Kelch mit Wein und er reichte ihn seinen Jüngern und sprach, dieser Kelch ist der neue Bund zwischen Gott und euch, der durch mein Blut besiegelt wird. So oft ihr aus diesem Kelch trinkt, denkt an mich und an das, was ich für euch getan habe. Kemudian itu juga tertulis, demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan. Lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu minumnya menjadi peringatan akan aku. Danke, Jesus, dass dein Blut, das du vergossen hast, Terima kasih Yesus bahwa darahmu telah tercurah mich rein gemacht hat untuk memurnikan aku. und mich aufgenommen hat Dan Engkau juga telah menerima aku in deine Familie, menjadi bagian dari keluargamu, in dein Königreich, dalam kerajaanmu, in deine Gerechtigkeit. di dalam keadilanmu. Danke, Jesus. Terima kasih Yesus. Wir loben dich und feiern dich. Kami meninggikan Engkau dan merayakan Engkau. Halleluja. Lass uns gemeinsam trinken. Haleluya, mari kita bersama-sama minum. Yes. Danke, Jesus. Terima kasih Yesus. Danke, Jesus. Terima kasih Yesus. Danke, du bist so gut. Kau begitu baik. Und Herr, Dan Tuhan, wir danken dir für den Gottesdienst. kami berterima kasih untuk kebaktian hari ini. Wir danken dir für dein Wort. Kami terima kasih untuk firman-Mu. Wir danken dir, dass du bereits an alles gedacht hast. Kami terima kasih Tuhan kalau Engkau telah memikirkan segalanya. Noch bevor wir waren, Bahkan sebelum kami ada. noch bevor wir Dinge erlebt haben, Sebelum bahkan kami mengalami beberapa hal. hast du bereits daran gedacht. Engkau telah memikirkan tentang kami. Und du hast durch dein Wort, deine Bibel, Dan Engkau telah Engkau telah melakukan melalui firman-Mu. hast du uns deine Weisung gegeben, Engkau telah memberikan kami arahan-Mu. wie wir leben sollen. Bagaimana kami harusnya hidup. Das ist deine Stimme, die zu mir spricht. Dan itu adalah suara-Mu yang berbicara kepada aku. Ich glaube daran, Herr. Dan aku percaya ya Tuhan. Und sie hilft mir, durch das Leben zu gehen. Karena itu menolong aku untuk melalui kehidupan ini. Wie ein guter Rat, Dan itu menjadi suatu saran yang baik. wie ein Licht in der Dunkelheit. Seperti suatu cahaya dalam kegelapan. Danke, Jesus. Terima kasih Yesus. Ich danke dir auch für diese Gemeinde, Herr. Dan Tuhan, aku juga berterima kasih untuk jemaat ini. Und ich bete, dass du sie führst und leitest. Dan aku berdoa Tuhan agar Engkau yang boleh memimpin. Heiliger Geist, Ya Roh Kudus, sei bei jedem Einzelnen. urapilah setiap dari orang jemaat ini. Gib du auch Trost, wo Schmerz und Leid ist. Dan berikanlah penghiburan-Mu di mana ada ratapan dan penderitaan. Aber gib auch Hoffnung, Tapi juga berikanlah ya Tuhan pengharapan zu sehen, untuk melihat dass das vergehen wird. bahwa itu akan berlalu. Und in dir Freude ist, Dan di dalam Engkau ada sukacita. in dir Friede ist. Di dalam Engkau ada damai sejahtera. Und liebe Gemeinde, Dan jemaat Tuhan, sei nur gesegnet diberkatilah mit der Liebe von Gott dem Vater, dengan kasih dari Allah Bapa, dem Frieden von Jesus Christus damai sejahtera daripada Yesus und Kristus, dem Beistand des Heiligen Geistes dan penyertaan Roh Kudus von heute bis in alle Zeit. dari hari ini sampai selamanya. Im Namen von Jesus Christus. Di dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Gott segne euch. Tuhan memberkati. Bis nächste Woche. Sampai minggu depan. Es gibt noch Essen hin. Vielen Dank für die Mütter, die gekocht haben. Masih ada makanan di belakang dan juga terima kasih untuk ibu-ibu yang telah memasak. Und ich glaube, rausgehen will sowieso keiner, weil es ist zu kalt. Dan aku percaya juga kita tidak akan ada yang keluar karena di luar sedang dingin. Amen. Amin. Gott segne euch. Tuhan memberkati.
the inside. I've been washed from the inside. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the cannot explain. Nothing's more real than this. In the presence of God, when my heart experience, when my shame hit the wayside, and my sin at the most high, I've been washed from the inside. I've been washed from the inside. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood.